Wyf Gymro fe enw Hasan fe magwyd yn Somalia ac yn Ocia Caerdydd. Wyf yn rhugl mewn 4 iaith ac nad yw'r Gymraeg yn un o'r rheini. Wyf Gymro ac yn herio unrhyw fastad hiliol i ddeud o'r gwrthwyneb. Wyf Gymro. Fe enw yw Seimon. Wyf yn trwsio ceir a delio dop. Wyf allan o'm hen drwy'r amser am nad oes gennai ddim byd call i wneud am horiau. Wyf Gymro. Wyf yn rhan o is fyd, o is ddiwylliant nad yw'n cyfri gronu ni neb ond yn ni sy'n rhan ohono. Mae pob arian sy'n mynd trwy nwylo yn rhan o'r economi ddi, Wyf Gymro. Wyf o leiaf 10 person mewn unrhyw ddiwrnod, ac yn amlach na ffeitio ddim hyd yn oed yr adnabyddiaeth leiaf o 8 o'r personau hynny, Wyf Gymro. Wyf yn caru a chasau, wyf ddynol fel pawb arall, wyf yn trin fy ngwraig ac mae'n ngwraig yn fy trin i. Wyf yn cenhedlu plant, wyf yn cario'r llestr cnawdol hwn efo fi fel pawb arall, Wyf Gymro. Wyf yn ddi-waith, yn ddi-ymgeledd, wyf yn cerdded ar y strydoedd hyn yn casglu stwmpiau sigarets, wyf yn yfed o botel feths, Wyf Gymro. Yn gorfod gweithio a gwerthu 20 ymhoriau bob wythnos ar gynllun YTS am 8.20 yr wythnos, Wyf Gymro. Ar bob llaw mae anghyfiawnder, ar bob llaw mae llygredd, ar bob llaw mae rhagrydd, ar bob llaw mae hunan dwyll, ar bob llaw mae sensoriaeth, ar bob llaw mae ofn, Wyf Gymro. Fe magwyd gan bobl dda, tyner a chyfiawn a thurion, sy'n gwybod gwerth yr enaid ac yn ei brisio'n uwch nac oferedd y byd hwn, Wyf Gymro. Wyf yn ddigon ffodus yn y wlad hon, yn yr oes ddreng hon, ymlwyddyn y ffydd 1949 i fod â ffrindiau, a rai rwyf yn ei trysori hyd yn oed yn fwy na gwallgofrwydd a breuddwydion, Wyf Gymro. Wyf yn aelod o'r fan fwrgais feddw Gymraeg ei haith, Wyf hungover, Wyf Gymro. Wyf yn gweld pob peth drwy blinkers, neu sbectol binc, neu sbectol dywyll, neu sbectol hyd, neu sbectol feddw, Wyf Gymro. Wyf yn dioddau ffasgwyr ar bob cwr, Wyf Gymro. Wyf yn dioddau gweision sifil ar bob cwr, Wyf Gymro. Wyf yn dioddau sycophantiaid ar bob cwr, Wyf Gymro. Wyf yn gwrthod cael fy'n timidatio gan y ffeil a'r computer sy'n nodi fy nghamweddau ideolegol honedig, fy mod yn gwybod rhyw ddydd, os gaiff y ffasgwyr ei ffordd, y cawn ni'n llusgo yn cartrefi. Wyf yn mynychu capeli 3/4 gwag ac yn trio cadw'r ffydd, ond yn ansicr a'i gwers symbolaidd sydd yr sacramentau, Wyf Gymro. Wyf dryndodwr ac yn credu yn yr atgyfodiad, wyf efengylwr yn credu yn nydd y farn ac Armageddon a phob math o rwtsh tebyg, Wyf Gymro. Wyf yn ceisio fy ngorau glas i beidio a chasau, ac i ddioddau pob dim, ac i deimlo pob dim, ac i fod yn driw i'm hemosiynau am greddfau, fod hynny'n golygu fy mod yn actio fel maniac y rhan fwyaf o'r amser, Wyf Gymro. Wyf yn ceisio deud fel Waldo, yno fi mae Cymru'n un, ond yn methu yn aml, ond yn dal i drio, Wyf Gymro. Wyf yn siarad un iaith, wyf yn siarad 2 iaith, wyf yn byw yn Ely, yn Bywtown, yn Grinstown, yn Ninas Dinllang, Nghaernarfon, yn Aberteifi, yn Llanarth, yn Llanfair Cereinion, yn Builth Wells, mod i'm yn siŵr pam, yn Clwyd, ym Mhywys, ym mhob aber a chair a llan, Wyf Ddu, Wyf Wyn, Wyf Benyw, Wyf Wryw, Wyf Fychan, Wyf Fawr, Wyf Faban Ddiwrnod Oed, Wyf Gymro, Wyf Michael Heseltine, Wyf Gymro, nid wyf Peter Walker, Wyf Gymro. Wyf yn ceisio deall argymhellion gweision y fall, hyd yn oed pan ei bod yn gweithredu yn ôl moesoldeb anghyfiawnder i'm rheibio, am bychanu, am di-noethi, am treisio, ac i ladd fy enaid, Wyf Gymro. Wy'n obsessed efo AIDS a phob afiechyd arall, wyf ofn marwolaeth, wyf ofn marwolaeth, wyf ofn marwolaeth. Wyf yn rhan o lwyth dig na fi'n troedio'r tiroedd hyn am filoedd o flynyddoedd. Mae'n o falchder y llwyth, Wyf Gymro. Mae'n o weledigaeth y llwyth, Wyf Gymro. Mae'n o fystwythder corff a meddwl y llwyth. Mae'n o fasgwrn cefn y llwyth, a'r llwyth yw fasgwrn cefn i. Mae'n o frin a lledrith ac ysbryd y llwyth, Wyf Gymro. Mae'n o wydnwch y llwyth, Wyf Gymro. Mae'n o gryfder y llwyth, a'r llwyth yw fy nghyfder i. Mae'n o gyfrwystra'r llwyth, mae'n o gof y llwyth, mae'n o ddyheadau'r llwyth, Wyf Gymro. Mae'n o ddyngarwch a chariad y llwyth, mae'n o greadigrwydd a goleunu'r llwyth, mae'n o fawen y llwyth, Wyf Gymro. Mae'n o fallu'r llwyth i symud, i redeg, i amddiffyn, i ymosod. Mae'n o ffydd y llwyth, a'r llwyth yw fy ffydd i. Mae'n o fy ffydd na fyddwn ddarfadedig. Mae'n o fy ffydd na fyddwn ddarostyngedig. Mae'n o fy ffydd na pharha'r sarhad ar fy mhobol. Wyf Gymro, Wyf Gymro.